to say I have a relationship, homosexual relationship with Anwar Ibrahim. Everybody suddenly becomes so angry to me and then shouting and shouting and shouting and shouting, which is, I don't know what they say. Of course, at that time, I cannot say even words to ask it what you want from me. What I know is just I feel a cold, I feel shame, you know, with the naked, and then cry, just stand, and then after I cannot stand anymore, so I try to sit. When I try to sit, then at that time they kick the chair, so that's why I dropped. Deprived of sleep and food, Sukma's abuse continued for 10 straight days. Then the police threatened to jail him for 20 years or even have him killed if he refused to do what they wanted. So they want to be for me to say which is I have a relationship, homosexual relationship with Anwar Ibrahim. That's all. That's what they want. They just want me to say that until to the stage which is I really can't stand anymore. And then so you know I really blank at that time. So okay, I don't know what to do. So far I didn't do anything bad, even whatever. And then same thing also, I didn't do anything with my brother, with the Anwar Ibrahim. But whatever you want to do, so I follow you because I can't stand anymore. So do you know how long they knew each other? Out on bail, Sukma still has to serve 6 years jail for aiding and abetting Anwar's sodomy of Azizan Abu Bakr, a crime he says police fabricated. But this frightened man's confession gave the prosecution a vital step in their conspiracy to frame Anwar. Episod yang berlaku ini adalah satu konspirasi politik yang paling tinggi dan licik dilakukan untuk memenjarakan Datuk Seri Anwar Ibrahim kali yang kedua. Ini jelas. Ini perkara ini jelas. Saya boleh katakan kepada tuan-tuan dan puan. Inilah saya rasa satu budaya politik yang kurang sihat. Kita boleh berpolitik berlainan ideologi, tak apa, kita pergi tolong, kita ceramah sana sini secara gentleman, kita boleh berlawan one by one di dalam pilihan raya, no problem, pada pendapat saya lah. Tetapi kita janganlah menggunakan taktik yang begitu kotor dan jijik sekali. Saya berharap dengan pendedahan ini, perkara ini tidak akan berulang lagi di masa hadapan. Kita mau hentikan perkara ini, dan ini adalah satu titik yang terakhir untuk kita dan juga rakyat Malaysia. Ini adalah satu pengorbanan yang saya telah lakukan untuk ke semua rakyat Malaysia, bukan untuk diri saya, bukan untuk diri saya. Seperti saya katakan, saya tidak ada kepentingan dalam apa-apa hal dalam Malaysia. Saya rakyat biasa macam Tuan Haji, adik-adik dan abang-abang. Ini adalah satu keinsapan yang saya tengok. Ini yang dilakukan adalah hanya untuk kepentingan survival pihak-pihak yang tertentu. Ini adalah satu perancangan jangka panjang, bukan jangka pendek, jangka panjang, yang dilakukan sejak tahun 2008. Dan yang sedihnya melibatkan anak kandung saya. Semua kocak-kacir, tuan-tuan dan puan, kocak-kacir kehidupan saya, keluarga. Oleh kerana seorang ni, kita boleh bayangkan
bukan kerja saya yang kucak-kacir, seluruh rakyat Malaysia. Oleh satu orang yang telah saya sebutkan namanya. Jadi sehingga kini saya tidak dapat jawapan palas daripada beliau, daripada mana-mana pihak yang menafikan kenyataan yang telah saya buat. Senyap sunyi, tuan-tuan dan puan, senyap sunyi. Macam kita duduk dalam gelap tu, ke ujung senyap ya. Saya nak dengar awak cerita. Hang sebut nama aku, hang ada bukti ke? Aku saman hang. Tak ada juga. Saya begitu, Datuk Jo. Datuk, tak ada apa weh. Senyap sunyi ya. So saya pun rasa begitu juga. Depa tak lain hati tu. So tak apalah, kita tunggu. Mungkin hari-hari mendatang ada pihak tertentu buat penafian di dalam akhbar. Malah bos dia pun tak kata apa. Saya pun pelik juga. Takkan dia tak tahu kot. Baba tak tahu. Depa baba tak tahu, tapi saya tahu. Bersolatlah, pasti kamu tenang. Bersujudlah sampai kau menangis. Berzikirlah, pastikan hatimu. Berdoalah, mohon pengampunan. Sedekahlah, pasti kamu kaya. Bersyukurlah di atas nikmatnya. Tawakallah, serahkan dirimu. Ibadatlah dengan keikhlasan. Dunia penuh dengan sandiwara. Jangan sampai kau terlena tipu daya syaitan laknatullah. Oh akhirat, kehidupan yang hakiki. Janji Allah itu benar. Kau beriman, pasti kau berjaya di akhirat nanti, memasuki syurga. Itu janji Allah. Sedekahlah, pasti kamu kaya. Bersyukurlah di atas nikmatnya. Tawakallah, serahkan dirimu. Ibadatlah dengan keikhlasan. Bersolatlah, pasti kamu tenang. Syaitan laknat